No na yom, hnub no peb tuaj cog pob kws puag nram ntug dej nram no na. Tab tom los so noj su, neeg coob coob kawg nkaus li na, ib co tab tom los da dej na, rau qhov tias sov sov heev li na. Tus dej no yog ib tug dej uas muaj ntses thiab nqaij ntses qab kawg nkaus li na. Ib co tab tom da dej. Tus hnav lub tsho xiav xiav pem no yog hluas nkauj na. Tab tom los ntxuav tes ntxuav taw zom zaws nram dej yuav pais noj su na. Daim teb peb cog nyob rau saum no. Tiag no kuv coj neb pais saib peb noj su tias noj zaub dab tsi ntxuag mov na. Os na, tus hluas nkauj tam no na, tus no yog ib tug hluas nkauj xeem Vaj na. Leej twg nyiam no los sau ntawv kuv mam li tiv tauj nws rau nej na. Nws yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab ntxim hlub tshaj plaws li na. Os na, nws yog ib tug ntxhais loj siab thiab ntxim hlub tshaj li na. Leej twg nyiam no los sau ntawv rau hauv qab kuv mam li tiv tauj nws rau nej na. Nws yog ib tug ntxhais zoo nkauj kawg nkaus li na. No hluas nkauj tab tom ntxuav tes ntxuav taw, tab tom pais noj su na. Tus ntawm no yog hluas nkauj thiab. Cov no tab tom los ntxuav tsheb no. Pab me nyuam hluas nkauj ntawm no tab tom pais da dej na. Ib co ntxuav tsheb pem toj, ib co ntxuav muag nram qab. Tsam no ces sov sov ces hluas nkauj tsis nco qab tias tsam tiv tsho ntub dej na. Hnav tsuag li no tsuj dej xwb na. Hluas nkauj da pem toj ho hluas nraug da nram hav. Hluas nraug da sab nram no na. Peb teb chaws tseem tshuav hav zoov nuj txeeg loj loj li qhov nej pom ntawm no. Kab noog mas quaj zom zaws kho siab zim xwb na. No na, peb noj su ntxuag cov zaub no xwb na. Tab tom hau cov zaub no yuav noj su na. Los zaum pawg lug no na. Es nej ntaus cas os? Xav pob zeb txawb. Ua, nej keej tiag yom, xav maj xav pob zeb txawb li tus no los. Tus no, peb ntaus lawv cov ntses no los thiab na. No na. Ces cov ntshai ces pom xwb, yog ntshe ci khiav. Loj kawg na. Xoom khuam pab me nyuam ntxhais no ntaus tau los yuag dhau, yuag phub. Txhob hais ntawd cas hais rub qaug luaj. Pab me nyuam hluas nkauj ntawd ntaus lawv ib tug nab qa dev dej no los na. Lawv pais da dej no has lawv tias lawv pom nws nqis los rau hauv dej ces lawv xuas pob zeb txawb thiab lawv xuas pas ntaus lawv. Kuv ntshe tsam twb los khaws lawv ib nas noj xwb. Loj kawg nkaus li na. No tseem ciaj thiab na. Tseem loj kawg. Nej twb coob no ne, txhawj tsi na. Ua tseem ni liaj. Nab tsis tau tuag tseem loo ntxiv na. Hais tiag tiag yom. Tab tom muab hlawv, hais tias lawv yuav muab sib pab tseev muab ua noj na. Ub, los zoo kawg yom. No lawv kuj tias nws qab kawg nkaus thiab na. Tus tau noj los tej zaum yeej yuav paub tias nyaj nws qab npaum cas thiab, ho tus tsis tau noj los hnov lawv hais xwb ces yeej paub hais tias qab lawm na. Muab kiag lub taub hau xwb lwm yam noj tsis tau. Tus twg yog tus hais tias yog pom ces khiav xwb no. Tab tom tseev tus ntawm no na. Tib pab me nyuam hluas nkauj pem ntaus los xwb na tus no na. Pem da dej na has pem ncaj ces lawv muab ntaus laib los xwb qhov no na. Tab tom muab hlawv, muab plho ua noj su na. Peb nyob ze dej ces muaj tsiaj muaj ntses noj na, rau qhov tias peb teb chaws no tseem muaj hav zoov nuj txeeg loj loj li no thiab muaj tej tug dej loj loj na, thiaj li muaj tej tug ntawm no na. Pab me nyuam ntxhais pov taib kuv thaij thaij lawv pais da dej tawm na, pab ntawd ntaus xwb na tus no na. Muaj qee tus ces lawv tsis paub hais tias yog tus tsiaj dab tsi no ces lawv tseem ntshai thiab tseem khiav, tab sis pab puas tas mas muaj peev xwm kawg lawv tsis ntshai na. Lawv ntaus tau lawv muab nqa kiag los tso ntawm no. Saib lawv tseev saib lawv yuav tseev li cas na. Cov no nab qa dej dej no yom. Lawv tias yog kheb na, kheb toj siab cov no. No na, tus me nyuam ntxhais es ntaus laib tus nab qa dej dej yog tus tom no na. Yog ob tug no na, ob tug es ntaus laib tus no na. Twb pais da dej na has ob tug no ntaus tau na. Loj kawg thiab na. Ob tug me hluas nkauj no ntaus tau na. Muaj peev xwm kawg na, ob tug me nyuam hluas nkauj no na. Neb puas nyiam noj thiab nkawd? Neb puas xis? Zoo ntau kom lawv tus loj zog no na. Ib no ntaus lawv tus loj no lwm zaus thaum kom ntaus lawv tus ib nyuag loj zog no. No na, tus me nyuam hluas nkauj no, ob tug no na yog ob tug es ntaus laib na. Tas pem da dej pob pem no ces nkawd ntaus laib ces cab pem los na. Siab tawv kawg li thiab tsis ntshai na. Peev xwm kawg nkaus li na. Haib kawg ntaus ntaus kaus hniav lov tas li. Qhov na, tus me nyuam hluas nkauj me me quav ntxim ntxim hlub nws no ntaus laib na. Tab tom tseev yuav coj pes ua noj na. Nej coob coob ces nej qw qw ces nws yoov tag tsis pom qab khiav qhov twg li. Niag maum niag txiv a. Tab tom txhoov na, tab tom txhoov yuav muab hau. Puav xwb los thiaj tau noj na. Ces nws tias nws tsis tau noj ib dag kiag thiab no. Thaum tab daim kom tsawg tsawv ib los ho, txaj muag ob los ho tsis zoo noj. Tab tom txhoov. Cov no na, cov qhiav, cov no qhiav dej, cov qhaj no tab tom khawb tso qhov no yuav muab txhoov rau tus no na. Ua muaj dos ntawd, de cov dos ntawd thiab. De na, tej de kua txob los tso rau qhov no na. Tus tsum ua me ntxuag ces tag ntawd. Yaim tes yaim tes. Riam me me txhoov haib npaum no tsis tau. Tau de cov tauj dub no coj los rau. Poj niam mus ntaus lawm los ces txiv neej ua. Yam ntaus luaj tias. Tab tom ha. Thiab tus ko tw ntev ntev. Riam no zoo nkaus me me quav. Tab tom coj los hau na. Twb npau npau lawm twb yuav siav thiab na. Ntxim qab kawg li na, ib tsoom phooj ywg saib sawv daws. Tus ntawm no ua tus tej tus ntawm no rau peb noj na. Sov sov thiab ntaiv ntaiv no tab sis mas nws ho yog tus los ua rau sawv daws noj na. Cov no yog cov lawv tias nquag noj nquag ua no. Kua ntsuab, cov kua tshuaj hlawv xwb. Kua ntsuab yog neb hau cov nplooj hab ib nplooj. Cov niag nplooj qaub. Tsis yog nplooj qaub mas, cov no yog nplooj qaub. Qab tas tas, tib lauj kaub. Muab ua tib lauj kaub li no. Cov loj xyov puas tau siav lawm yog na. Ib saj ntag lauj. Nej saj kuv saj diav, kuv xuas diav xwb. Qab tau noj na, kub li kub na. Tsis tau noj tab hnia pa xwb mas ntxim li qab heev na. Ntsia lawv noj xwb ces twb paub tias cia li qab li xwb. Yog no yog saj thib peb. Peb leeg saj nkaus na. Sawv daws saj seb tshuav dab tsi tsis tau qab tsis tau txhij ces rau ntxiv. Yog no yog hlob yus. Tawv li no thiaj tau noj coob coob. Txhob sib zaum ze sawv ib pliag ces mag tej lub tshib os. Tus no saj thiab na. Rab diav no mas tsis yog dog dig kiag na. Nej niam tias me me os twb yog. Twb yog ntshe tsawv hlob yus niam qhuav tias me me. No na, tab tom noj su na, daus los noj no cov no tais no. Tais noj qab dev noj qab aub tais no. Tais noj qab dev tais ntawm no ntag na, tus pos tab. Thaij rau nej saib ntawm no. Qhov no tab tom noj zaws no na. Pab yog tsis tsawg twb pob tshaj loj sov. Tau noj. Peb tug hluas nkauj ntaus laib peb tug hluas no ntag. Kev noj kev tshuab kua ntag lauj. No na, cov hluas nkauj yog, hluas nkauj pos tab ntaus yog tus no, cov no no. Peb noj nkaum hauv no tab sis mas tseem thaij kiag lub qhov tsev no pem tab tom no. Pom tshua tseeb pes tsawg. Ntxim qab kawg nkaus na. Nyias thaij tus no, tus no na, hais tej tag loj no tom no thiab. Tab tom noj. Ua teb sab mas noj no mas thiaj tsim nyog thiaj tsau. Ib co noj sab nram no thiab. Noj zaub ntsuab thiab noj nqaij nab qas dej dej thiab. Kuv thaij no nej saib tsam ib pliag ces lawv ho noj tas thiab kuv tsis tau noj thiab. Tam no peb tais mas kua mas qab meej kawg zaus. Tsam no na, noj tsau na, noj tsau zaub tag mov tag. Tshuav tej tug no, no ces tseem kheej zaub kheej mov kom tag na, noj kiag sab tes ntag na. Hais kawg. Noj tig tuaj no mas. No na, cov no tseem noj tas zog na. Hnub no peb coob kawg tuaj ua teb na, noj mov mas noj ob peb rooj li na. Sov sov mas noj mov tawm fws lug xwb. Fws si lawm li no na, sov sov. Tseem khwv tshaj qhov mus ua teb, ua teb tau tawm fws cuag no, noj mov tawm fws cuag. Ua ib hnub teb los noj mov tsis tau chaw zaum thiab, tseem sawv ntsug no, noj mov sawv ntsug. Mas tus no los tseem noj tas zog, noj tsis tau tsau. Nws tais mov puas tas nws twb noj tas tshuav li no. Tus tom no ces nkig nquas cua sab tes sab ko taw, noj txawj tas li. Ob, yus laus tas koj noj ib lub nyuag haj yuav ntsim os yus tsawg xyoo. Saib na, nws mas noj tau khua qab tshaj, noj tau ntxim qab tiag tiag. Nws cov qab tshaj plaws no na. Tsim nyog kiag cov me nyuam hluas nkauj ntawd pes ntaus na. Qhov lwam ces qhov pob txha, cov rau tes rau taw noj tsis tau xwb na. Noj tas kiag tais mov ntawd na. Noj tau ntxim qab tiag tiag. Noj qhov zaub no, lub tais mov thiab lauj kaub zaub no. Noj tau khua qab tiag tiag. Na, hluas nkauj do pob kws, yuav pes cog pob kws dua na. Rov qab tho dua ib hnab los. Noob kws. Cov tshuaj no ntim xyaw cov noob kws los. Hluas nkauj tig tuaj nram no mas hluas nkauj. Yog hluas nkauj ntxim hlub na, nyuam qhuav loj xwb. Noj mov tsau pes zaum zom zaws na tej no na. Mas nim hle koj lub kaus mom tig tuaj nram no. Ab, tsis tau txaj muag li na. Na, hluas nkauj ntxim hlub, ntsej muag mas tshiab tshiab liab ploog. No yog tham mab xaj tsis teej tuas dab tsi li na. Yeej tsis teej tuas tsis tha qhov peeb dab tsi li na. Neeg zoo nkauj ces tha los yeej zoo ho tsis tha los yeej zoo li qhov nej pom no. Nej tus nyiam ces sau ntawv rau hauv qab kuv mam li tiv toj nws rau nej na. Nyaj tsis tau muaj hluas nraug zoo os. Tsis tau muaj hluas nraug zoo na. Noj su tag sawv daws tab tom tuaj pais cog na. Rov qab tuaj cog pob kws dua. Coob kawg nkaus, 30 tawm leej na. Hnub no peb cog lawm teb loj loj no tag, tag nrho na, tshuav ib qho me me no pem xwb na. Cog kab no nto pem ces tag lawm na. Lom zem kawg nkaus li na, peb lub neej toj siab tseem sib pauv zog ntws ua noj ua haus na. Tseem ua liaj ua teb tsis nco qab nkees hluas nkauj hluas nraug coob coob na. Coob kawg nkaus li na. Luag teb nyob puag pem na. No na, peb cog nto luag na. Tab tom 4 moos, peb cog tag 4 moos ces peb yuav pem tsev na. Cog nto luag kiag na. Qab teb nyob puag nrad ib tsoom phooj ywg. Sab tiag tiag li na. Tawm hws lug xwb os. No yog nkawd tsis paub ib tsam. Peb coob kawg thiab na. Cov nyob pem no, ho ib co nyob nram no no, nram pub lug tej no.